Zumtu i a ral ka ti lai cu zumtu nih fatin te kan tonmi lakah hin a ral ti hi a ral ti hi zeitindah kan hngalh khawh lai? Zumtu i a ral ral cu tah a ngei rengreng maw? Zumtu nih hin ral kan ngei maw? Silole kan ral hi ral va hngalh lo ahcun va doh awk ṭhat lo caah khan kan ral hi zeidah si hnga? Si, zumtu nih a chim duhmi cu teinak nun kan ngeih khawh nakhnga ding caah a tlangpi kha biahalnak i tlangpi cu tukforhnak ti si caah khan i sualnak i kan tluk khawh nakhnga sualnak i kan tluk nakhnga lo si lo sile sualnak i a kan tluktertu kan ral ti khi a chim duhmi si. Zumtu nih ral hi zeitindah kan hngalh khawh lai tiah ti. Zumtu nih kan ral kan hngalh khawhnak cu Baibal kan relnak in le cun kanmah le kanmah kan nun kan i dahnak in hihi ka ral si ti hi i hngalh khawh a si ti kha a tawinak tein vun chim ka duhmi si. I minung kong doctrine of man ka ti lai i minung kong kan cawn tikah Baibal nih tampi a kan cawnpiak pinah zei nih dah minung kong a kan hngalhter te cun kanmah zong kha minung lila kan si caah keimah le keimah kong ka kong keimah le ka sining kai hngalhnak kha minung kong Baibal hmangin kan cawnnak a ka bawmtu a si bantukin nifate Khrihfa nun kar ka hlannak i a ka tlukrilhtertu zeidah si ti ka hngalh khawh nakhnga ding caah cun Baibal kha ṭha tein ka zoh lai. Baibal nih zei kha dah na ral a si a ka timi khan ka ral kha kai hngalh awk a si. A pahnihnak ah Baibal pinah khan nitin ka nunnak i a ka tluktertu thil zeidah si ti khan keimah a fawinak in ka experience ka ti lai maw, cun ka chiarthleidannak ka conscience, keimah ka thinlung khan a ka tluktertu thil ka ral zeidah si ti hi keimah tein a zeimawzat cu kei hngalh awk hrimhrim a si, i hngalh khawh a si ti kha chim ka duhmi si. I cu ral cu kan ngei cio dih. A kan tluktertu thil kan hawng a pannak khi kan hawng a pannak kanmah pathum an kan hawng a pannak ai lo lai lo. A cheu cu kan hawng a pannak tete kha thil dangdang a si kho men. A cheu cu minthannak zong a si kho men. A cheu cu chaw le va zong a si kho men. A cheu cu zeidang zeidang zong khan si kho men. Kan hawng pannak kha ka zei zawn hi dah ka aa chet si ti kha kan i hngalh i mah kha kan aa chet khan Satan nih thluk a kan timh tawn lengmang tikah zeidah ka aa chet si ti kha ka aa chet kha ka ral cu a si hnga. Cu pinah Baibal nih a kan cawnpiakmi khan zeidah ka ral a si ti hi i hngalh khawh bik a si ti hi vun leh ta ka duhmi si. Hei chikkhat te tunai online rak halmi he pehtlai in kan a halmi chapmi pakhat te rak luh caah kan vun kir ṭhan ta lai i chikkhat te piantharnak kong ṭhiamṭhiam ka si i kan lanhtak sual lai. Biapi tukmi si fawn i hihi vancung pennak luhnak tawh bak si caah khan kan nolh ṭhan ko lai i biahal a biahaltu cu Hniar Lian si. Hniar Lian biahal kan duh ve hna i pianthar hi zeiset hi dah a si hnga? Thlacam hi a si lo an kan ti fawn, peknak lei zong a si lo an kan ti fawn, thawngṭha a chim ve kho lomi caah cun zeidah khan zeidah kan kan tuah ve lai? Cun mi cheukhat nih kei cu Pathian ka thei tiin cheuhra cheukhat pek zong an duh ti lo, biakinn saknak zong thawh zong an duh fawn lo. Peknak lei hawi cu chim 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 ngam a si ti lo. Peknak hawi cu lai Farasi timi si cu Farasi mi lawng nih tuah phun ah an kan tuah fawn, an kan ruah fawn a si men lai. Pianthar hi zeiset hi dah chim lawng hi maw a si ko hnga? Pianthar hi pianthar nih hin zeital a hrinmi a um awk a si lo maw? Si si voi tampi kan chim nain chim biapi tukmi si tlawmpal te ka vun nolh ṭhan lai. A sau deuh sual si le kan vun i ruat thiam lai. Pianthar zeidah si ti kha a biahalnak cu si. Makha fianternak pehpar ah khan ka piangthar ai timi hna zong kha peknak an duh ve hlei ti lo. I peknak an duh ve hlei ti lo, a donghnak a phi chuahmi cu an pianthar si ahcun pianthar nih theitlai a ngei lo maw ti khi biahalnak pathum. a halmi pinah khan ka piangthar ai timi hna zong kong zong ah khan bia hal chih mak ah kha biahalnak thil tampi khi si. Hi pakhatnak van chim ka duhmi cu pianthar cu zei dah si? Pianthar a um hmasa biknak cacang cu John dal thumnak si. Jesuh le Nicodemus bia nih ruahnak an si. Nicodemus cu hruaitu zong si, mirum zong si, cawnpiaktu zong si, milian ngan a si. Hi Jesuh he an i ton tikah Jesuh nih bia rak lehmi cu na hrin ṭhan a hau tiah a ti. Nicodemus zong nih a rak fiang ve lo. Fiang lo i zeitindah a upa cangmi cu ka nu pa chungah ka chuah in hrin ṭhan cu ka si khawh lai tiah a ti. I Jesuh nih a lehmi cu hrin ṭhan cu thli he thlarau rianṭuannak cu thli he ai lo. Thli hi khoika in dah ra i khoika dah kal ti na hngal lo. Sinain thli a um, thli a hrang ti na hngalh nain khuazei in dah ra khoika a kal ti na hngalh lo bantukin Thiang Thlarau rianṭuannak cu a si. Cucaah cun na hrin ṭhan hau kan ti tikah na khuaruahhar hlah. Biangaite kan chimh. Thlarau in a hrin ṭhan lo cun vancung pennak chung na lut kho lai lo a ti. A sullam cu thlarau hrin ṭhan timi cu kan nu le kan pa nih vun kan hrin ah nunnak thar he nunnak he kan chuah bantukin thlarau nih khan nunnak thar he a voi hnihnak an hrin an hrin a hau tinak khi si ko. Kan nu nih a rak ka hrin ah khan pumsa he lawng a rak ka hring lo i nunnak he a ka hrin. Cu bantukin makha nunnak ka nu nih a ka hrinmi nunnak kha si ti loin nunnak a dang te kha thlarau sinin ka co ṭhan hau. Ma cu hrin ṭhan cu sakaw a fawinak bik i chim a si siah cun zeitindah kan hrin ṭhan khawh lai tiah cun na hrin ṭhan khawhnak hnga ding ca na chungah thlarau a luh a hau. Ho chung lawngah dah thlarau a luh tiah cun a thimi cung lawngah thlarau a lut. Cu a nungmi a thi khawh nakhnga ding thi ṭung i a nun khawh thlarau lei lawng i thih i thlarau dang a luh khawh nakhnga ding lam pakhat cu zeidah a si tiah cun Jesuh a thihnak kha ka thihnak bak a si tiah i ruat law cross ah khan thi law cross ah ka thi tiah i ruat law cu mithi bantuk i nai hmuh bak ahcun thlarau nih na chungah hmunhma run lak lai. Cu voidang in a ngeih bal lomi thlarau nunnak thar na chung i a vung um bak khan mihrin ṭhan cu na si i Pathian mithmuh ah mithar ah nai cang lai i na ziaza hlun vialte kha nikhat hnu nikhat in tlau hram ai thawk lai mithar na sinak theipar kha lang lai. Atu ah bia vun halmi kha piangthar nih hrinmi theitlai um lo maw ti a um ee. Galati dal nga cang 20 cang hnih a tanglei na rel siah cun dawtnak zawnruahnak zumhtlak sinak khi thlarau theitlai pakua khi a piangtharmi nun ah a tlai pengmi si. Imakha khi thlarau theitlai khi amah Jesuh character ziaza an si. Kan vin pianthar bak hin Jesuh he kan nun ai lawh awk si. Jesuh nun lo chin lengmang in kal kan hlan awk si. Jesuh cu kan lo dih thlu ngaingai lai lo nain Jesuh mui he khan i lawh chin lengmang in kan kal awk a si ma cu Khrihfa nun cu a si awk a si. Pianthar i a theitlai cu Jesuh nun lawh chin lengmang lei i ṭhan kha a si ti hi a biahalmi kha tawitein vun leh ka duhmi si. Tampi kan i lawm. Pahnihnak ka vun hal ṭhan lai hika kanmah tlangtar chung i zumtu i a ral ngan bik zei dah si hnga? A ral cu tampi ngei ko le natein kha a ral tampi a ngeihmi hna chung lakah khan zei hi dah a ngan bik i ṭih awk bik le ralrin awk bik si hnga? Si, a ngan bik a degree a si siah cun nan ral ngan bik a degree ngan bik ti cun a palh zong ka palh men lai nain keimah nih ka hmuhmi kha ka hei chim ko lai. Zumtu i sualnak i a kan tluktertu ding i kan ral keimah nih ka chim siah cun keimah i zumtu nun i ka ral a ngan cemmi cu keimah hi ka si ti kha chim ka duhmi si. The greatest enemies in my life is me myself. Keimah hi keimah bak hi ka ral ngan bik cem cu keimah hi ka si. Mah cun ka tluk lonak hnga ding caah siapeng zong ai sai lo, siapo zong ai sai lo. Asinain a bawmchantu nan si ko nain a bawmchantu tluk lei bawmchantu zong nan si kho, dirpi lei bawmchantu zong nan si kho nain ka pawngkam minung kha sinain a biapi bak cu keimah bak ka si. Ka ral ngan cem cu keimah bak ka si. Cucaah cun keimah hi nifate ka thah peng lo a si siah cun a bia vainam kap hnih har in ka thah peng lo i cross ah mithi ka si ti kha kai hngalhter peng lo a si siah cun mipa nih hin ka tluknak kong kha a buaipi peng lengmang ko lai. Cucaah cun pei Paul nih I die daily nifate ka thi ma ka kha minung biachim in ka chim siah cun ke ka pum kha cross ah nifate ka thah peng ti he khin a sullam khi lak khawh khi si. Hi ka pum hi nifate ka thah peng ti ti he khin a sullam he kha cucaah zumtu nun nih kan ral ngan cem cu ka nupi zong si lo ka va zong si lo ka inn panu zong si lo ka inn papa zong si lo zuding pa zong si lo phaisa zong si lo nu zong si lo zeihmanh si lo Satan zong si lo me myself keimah bak hi ka si ti kha chim ka duh mi si. Kan i lawm tuk. Kan lungtling bak. Kan lungtling bak. Na hal hlan ah na tluk tikah le kan tluk tikah khin cu e kha e amah nih a ka lem e amah nih a ka ti e ti hlah. Mah kha te kha hal ka van duh mi si. Cheukhat pawl cu an tluk tikah khan dakaw anmah kha an pu lo i ah Satan nih ka tur fawh ca ka tluk ti hrawng hrang khi chim kan hmang tuk i Asiahcun kan ral a ngan cem cu kanmah bak kan si ti kha a rak fiang tuk. Kan i lawm tuk. Cun vun hal chap ka van duhmi cu kan tluk kan ril tikah hin chunglei turfawtnak hi maw a si lenglei deuh hi maw a si timi te kha. Si chunglei in maw si lenglei in dah si ti a ṭha ngai. Jesuh nih a chimmi cu zeizong vialte sualnak hi chunglei in a ra ti. Cucaah cun a vun bet rihmi cu a lutmi hi a thur lo i a chuakmi tu a thur. A chuakmi nih pum a thurter, a lutmi nih pum a thurter lo a ti mi kha Jesuh nih tete a khanmi kha maka kha atu a chimmi cu a si. Sinain David siangpahrang a tluk ning kan zoh siah cun zeidah si ve ti cun lenglei i a hei hmuhmi kha Bathsheba kha ai kholh lio a hei hmuh tikah nu duhnak thinlung le va sualpi duhnak thinlung kha khoidah rat te cun lenglei i a hei hmuhmi nih khan a chungah khan a vung luh tikah lenglei zong cu bawmtu pakhat cu a si ve. Sinain a kan tluktertu cem, kan ral ngan cem, kan nun a thurtertu cem hi kan chunglei i a chuakmi kha si. Hi kan chunglei a chuakmi pinah khan lenglei zong hi chunglei i a hung chuakmi tlamtlintertu khan si ve. Tahchunhnak ah evangelist ka si i singer he ka kal lengmang lo cang ahcun ti hlasatu he hlasatu he ka kal in ka chim lai. Hlasatu kan kal i ka baat fate kha ka ke in ka hmeh peng, ka phei in ka hmeh peng, ka liang hrawng hna phung phung chim i banfah te hna zong kha khi thil lak lo a si. Thing ce ahcun banfah a si nain khi speaker cu kan zeidah fa awk si kan hrawm fa awk si nain caan caan cun liang hna ka fak pa ve ko i hlasatu nih khan an kan hmeh an kan tham an kan ti kan i yin hni cang. Makhan nu kan kal lengmang kan kal lengmang kan kal lengmang a si siah cun ka lung chung i ka rak duhnak sual duhnak ka rak ngeih ciami kha ka pawngkam i nu an um peng tikah khan ready te bak khan phak ai tlaih tikah chachin kha tluk ka si. Mah cun chunglei le lenglei kha an i bawm ka tinak ka si. Amah belte hlasatu singer he ka kal lo i Khrihfabu ka va kal i nu ka vun hmuh are saṭal ko e tiah ka ti hnga. Asinain mah kha nu kha naite zong kan um lo ka kal tak colh ka hmuh are ai dawh ko e ka ti ka ti ko chunglei cun sual duhnak ka ngei ko nain kha nu he khan lam hlapi in kan um caah nu i va tluk taktak kha thil har kha a si. Cucaah cun Peter zong nih khi Paul zong nih Timote kha flee from the useful lust a ti. Pumsa duhnak kha zamtak a timi kha na chung i ummi pumsa duhnak kha a thei a par lo nak hnga ding caah mah kha a tlintertu thil kha zamtak a timi kha si. Mah cun zeizong vialte thil sual a chuahtertu cu khi kan chunglei a si nain mah kha chunglei lawng a chuakmi kha lungchung sual lawng si. Bawipa ka ngaithiam na ti ah khan a thiang dih colh mah kha a hram cu si nain a cik a fawi te. Bawipa ka ngaithiam mah kha nu ka duh sual Bawipa na ti cun thiang dih vungvung hmape um lo hohmanh na thin zong nin luai lai lo Phung na chimnak zongah na best conscience na ngei lai lo. Na conscience kha clear lai Bawipa ka ngaithiam thiang dih. Sinain na lung chung i nu duhnak na ngeihmi kha nu he nan i tongh sual le kan tluk sual siah cun babai kha si cang khi. Na chan chung vialte kha zeih khat na si lai hmape na ngei lai kha na hmape kha kan hmape kha thiang kho ti hnga lo. Cucaah cun sual hram thawknak le tukforhnak cu chunglei nai thawk nain lenglei i bawmchantu um ve lo hrat a si siah cun tahchunhnak ah ka thinhung tuk i hika naam um cu hin naam um ka thinhung tuk lio ah naam um ahcun i lak i tuk ka fawi te naam um lo cang cun awt khe khin tahchunh khawh si ti kha van chim ka duhmi si. Atu tampi nih doh ngaimi ti lai cu kanmah cio zong cu kan si ko lai i eidin hmawmkhai ti bantuk pawl hi tah zumtu caah ral an si ve maw? Simi hi voi tampi kan i suai nuai hna i eidin hmawmkhai zeizong vialte Bible ca chung i na luh siah cun Paul zong nih Korin khua voi tampi a chim i kan i zumtu cu tuah tuah hlah timi phung tangah kan um lo ti. Hi the don't the do timi kha cu nawlbia kha si. Tuah tuah hlah hei tawng lai ci ti bantuk hei hi cu thur tawng hlah timi tangah kan um ti lo ti. Zeizong vialte hi tuahnak nawl kan ngei ko ti hi. Zeihmanh poi lo ti. Hi oh hi zeihmanh ka kham kan si lo ti. Asinain kan caah san a tlaimi zeizong vialte kan caah san an tlai lo ti. Cucaah kan ei kan din zong ah hin Pathian sunparnak ca kan din kan ei awk a si ti maka kha Khrihfa nun i a principle a muru cu si. Tahchunhnak ah hika hin wine a um wine wine um i maka wine kha tahchunhnak ah wine kha a sual hrimhrim lo sinain wine kha ka din i nangmah mithmuh i a ṭhat lo si ahcun hey pastor pi nih wine din na ti cun din bak lo ding ka si zong na ka din lai lo cun nangmah caah kan ka ding lai lo a ruang cu Khrihfa nun hi mah ca si ti loin nangmah ca tu ah khan si cang hi kan unau a ṭhan khawh nakhnga ding ca lawnglawng bak khan si cang i kan hnulei zong ah kan chim rua te ka ruah i Kawlram cu Kunya ram si caah Kunya khaimi tampi an um. Kunya khaimi tampi an um. Kunya cu taktak ahcun kunti le kuyuat hna cu kan unau pa le bang na cun hin ti hin yuat si tiah a ti le mu a hmaanmi kha si. Kuyuat zong cu me a ṭheh khawh si. Me a va ṭheh, me an ṭheh. Cun a kunti zong cu rawl kan zawhnak ah khin Kalaram hoi na cun rawl na zawh dik khin kunti khi kam sa eimi kam thenhnak ah kunti a cheu cio pek si. Hopaoh nih kan ei dih. Kunti amah lawng kai ah poi lo, kunyut a lawng kai ah poi lo, a zeihmanh khan mah bing te khan an poi lo nain an zate ka vun fonh tikah sen cung na vung um tikah a senmi zong ka sualmi si lo. A sualmi cu zei si tiah cun kunya ka ei tikah khan ho he dah kai lawh ti cun zum lo tu he kai lo. Makate tu kha a principle tu si. Zum lo tu he kai lawh ca zum lo tu he a ka lawhtertu thil kha ka kal tak lai. Pinah kunya kai lengmang sun ka ciamai ca khan a that lo ca khan hihi ka pum hi Pathian ca caan saupi hmang ding in Bawipa nih a pekmi si. Phaisa ka pekmi zong hi hi pum thlopnak a hman lo ding a rianṭuannak a hman ding ka si. Ka pum hi sikan ka ngeih lo si cun phaisa ka pekmi ka pum thlopnak ka hman lai. Maka kha phaisa man thiam lo taktak mi ka si. Cucaah kan pum kha phaisa in kan pekmi Pathian a kan pekmi kha Pathian rianṭuannak caan midang ca kan hman khawhnak hnga ding ca mi hi pum thlopnak bak ah phaisa hman lo ding kha Pathian nih a kan duhsakmi si. Hi ka pum thlopnak ka phaisa ka hman lonak hnga ding ca ka pum ca rawkraltu thil paohpaoh kha ka hrial awk si. Mah khan Pathian nih sunparnak a co. Pinah tahchunhnak ah voi tampi kan chim ko cu teh. Laitlang ahcun uico sa cu kan ei lengmang mi si. Atu i atu tu hin a hei ei deuh ti lo ve si. Hlan lio le bang ah cun uico sa cu duh tuk si. Laitlang ah uico sa kan ei tiah India va ei tuah. Mirang ram hoi na va ei tuah. A si kho ti lo cu. Cucaah cun India ah cun Kawlram ah cun an thah ciami hna cu pastor na si zongah tlawmpal te ei ni uico sa einak ram ah na va ei ve zong kha a poinak pakhat hmanh kham lo. Sinain Mirang ram te hna la bang ahcun pa nakin usa an pek deuhmi license he hei te ko hmatpung ṭin he an tuahmi uico hna nai ah khan cun zeidik an in ti hnga uico hmuh kong ko cu ka thei ve lo nain ka chim duhmi cu vawlei cung i khua kan saknak ah hin nea taka caah hi lenglei hoi na cun hi pak khi si timi nunphung tete hi chim awk an har ngai. Cucaah cun anmah le zumtu kan unau hna i dawnkhantu a si lomi thil tete kha sualnak an si caah kha vialte kha kanmah ca si loin Bawipa sunparnak ca zeizong vialte Bawipa sunparnak ca kan hrial i zeizong vialte Bawipa sunparnak ca kan ei awk khi an si ti khi Khrihfa nun i hmawmkhai kong he vun chim ka duhmi si. Fiang kho tuk kan i lawm taktak si. Cun hika hin van hal chap te ka van duhmi cu atu kha eidinnak lei kong a va si. Kan zawt kan fah tikah teh hihi kan ral a si tiah kan ti kho lai maw? Tahchunhnak ah zawtfahnak pawl hna hi teh kan ral an si maw? Zawtfahnak hi kan ral tinak nakin aw kan ral ti cu zei kan ti la harnak cu si harnak vialte kha kan ral in a hmuh a si siah cun ral ti awk zong cun chiah awk cu a ṭha ko nain zawtfahnak harnak kan tonmi hi Paul nih Rom i tete a khan ning cun nan cung a tlungmi vialte hi amah sunparnak le amah muisam kan ken chin nakhnga ding caah a si. Amah a dawmi hna caah cun an ca ṭhalei lawng te a kalter tiah a ti. Nih kan zawt te hna caan caan ah cun amah mui kan ken khawh nakhnga ding ca hna kan si. Job te hna nih nganfahnak an tuarmi te hna kha tinhnak a ngei i a donghnak ahcun amah sunparnak caah khan a si. Jesuh nih zultu nih Jesuh bia an hal tik zongah mitcaw pa zong kha zeiruang dah zawt a mit cawt Pathian sunparnak caah a si ti. A dang vei zongah Lazaruh a zawt a thihnak kong zongah Pathian sunparnak caah a si a ti caah hi kan zawt kan fahmi te hna hi kan ral tinak nakin Pathian hnatlak bu he Pathian program in kan ca i ṭhatnak ding tu ah kan tonmi tete an si ti hi vun chim ka duh. Makha pakhat a pahnihnak cu kanmah nih kan tuhmi kan zun ruang zongah hin voi tampi kan zaw. Cucu tuhzun timi hi chim awk ah cun a har ngai nain tahchunhnak ah zu ding law na paw fak cu na tuhmi na zun bak ko hih ti va sawh kha cu a har taktak. Asinain al awk a ṭha bak lomi cu kan tuhmi bak kha kan zun ko. Tahchunhnak ah kan pawfah te hna hi kan tuhmi dawh voi tampi cu kan zun cu. Zeidah na tuhmi cu si? Ka tuhmi cu zu ka rak dinmi le kunya ka rak khaimi le khaini ka hmawmmi le mah cun makphek ka ram tukmi le ka or khut tukmi le ka lu ka or duh paoh ka tuahmi man kha ka zun leh lo ah zeidah mah kha mah kha zong kha kan zun cu. Hi kan eimi hi kan hrut ko nain hi ca mah hi ca ṭha ṭha lo ti cu a tlangpi in kan thei pah ko nain kan thei ko nain kan ei chih lengmang hna mah kha kan hung zawtmi kha kan tuhmi kan zunmi lawng te khan si chih. Cucaah cun kan tuhmi kan zun pinah asinain a zawm paoh kha a tuhmi a zun ti va sawh awk cu a phung si lo ee. Asinain Pathian nih hin tinhnak tampi he kan cungah zawtfahnak a tlunter i a caan ahcun kan tuhmi bak kha kan zun. Kan zun hrimhrim. Hi tuhmi zun kong tu kha cu zatlan a sau tuk i va hal ding kha tampi um. Tahchunhnak ah a um khomi al awk ah ṭha bak lomi cu hi a zungzal cu si lo nain pi le pu te hna tahchunhnak ah an tuahsernak hna in in can lo si ahcun tu le fa zong an ban lo ti cu ahohmanh nih al awk a ṭha lomi biatak a si. Sinain tu le fa ban lomi kha ee zeidik a si ti kha biaceihnak nawl cu kan ngei lo nain the truth biatak Bible na chung ummi kan zon a si si ahcun hi le tuanbia kan zoh tikah Pa le tuahsernak, fale cung a tlun ning zong kha zawtfah chan tawi chan sau zeizong vialte khan ai tlai dih. Mah kha tlangpi in kan tuhmi kan zun tawn ruangah vawlei ah hin harnak kan ton caan zong a um. Pakhat a pahnihnak cu Bawipa nih hin amah sunparnak caah hawi bang loin rethei in a kan umter zong hi a si fawn ti hi chim ka duhmi a si. A donghnak cu vawleicung kan nun i khua kan sakmi hi amah sunparnak lengmang a si caah chimh hna ka ngeih lo si ahcun chimh ngai lo pa nun i Pathian i sunparnak a co khawhnak hnga ding cu zawtfah lawng khi dawh si cu chimpi vansan lawng khi si. A taktak ahcun harnak le lungretheihnak rak tong hlah usih law hi nak hin Pu Sum e kan von lo chinchin kanmah piangthar pawl kong ka chim bia mu. E lungretheihnak tete kan ngeihmi nih kan nun a control cu lungretheihnak tete he kap kap in ngei hlah usih law ke hman kan tlak lo tuk lai tikhin thil khi rak um. zumtu thlarau lei i puitling cangmi hna hi tah tukforhnak an tong ṭheo rih ko lai maw? Mah ah khan ka vun duh tukmi bia pakhat na vun hal i thlarau a puitling cangmi na timi te kha maka kher khiu ha hi mature person timi silo sile spirit filled life timi hi thlarau khah nun kha puitling kan ti lai ti thlarau khah nun how long a person can be perfectly filled with the Holy Spirit zei cen sau hi dah mipa pakhat hi Pathian diriam ko in a thlarau na khah hnga ti hi hi a mak ngai. Kanmah zong cu kan hung tlangval i atu upa lei khel ah kan i chep cang i upa thlarau zong hun dah pah khawh si cang. Cun mino thlarau zong kan philh lo. Upa thlarau lei kan hun dap cang i mah khan kan a ra laimi kum 70 minung pawl thlarau zong kha dah khawh si ko. Kan dah khawhnak cu Bible khan dah khawh si. Kan Bible ah caan saupi a tar hnu piah tan aa tongmi zong dah makha zong kan dah khawh si. Pinah nihin i thawngṭha chimtu pa le pawl nun zong khan dah khawh si. Cucaah cun thlarau khah nun ti hi keimah ka hmuhnak le bang ahcun thlarau i kan vung khah caan hi dosho i kan khah thluahmah caan hi a tawi ko rua hlah maw ti ka ruat ko cu. I a tabaw cu rili tilet bantuk kan si rua te ka ruah. Rili tilet bantuk kan si. Tilet khi vung ti a hung sang i a san caan chikkhat te si a tla ṭhan a kai ṭhan colh. Makhitu khi zumtu nun deuh ti si rua te ka ruah i rili tilet kha sangpi in saupi um lo bantukin minu mipa pakhat thlarau a khat kan timi hna hi a kum khua i a mature timi a kum khua thlarau a khat peng ti hi a har ko lai tiah ka ruah. Amah belte minung mit hmuh tu ahcun a mature timi cu chim awk zong cu a ṭha ko lai. Asinain a chunglei taktak hin zeitluk hi dah thlarau hin kan rak khah peng hnga fully filled with the Holy Spirit ti hi zeitluk dik kan si khawh hnga ti kha cu a caan hi a sau lai tiah ka ruat lo. Cucaah cun tukforhnak hi cu no mino lawng nih ton si lo, upa zong nih ton si, upa chin zong nih ton si, mah le a taita in tukforhnak hi a um peng hrimhrim ko lai ti kha chim ka duh. Zeicahtiah cun Job hmanh nih khan upat hnu pi ah tette khanmi cu maw ka mit nungak no tete na zoh ti lo ding ah hin ka mit nih nungak zo no nungak no tete kha ka mit kha zoh ti hlah tiah biakamnak ka tuah piak ka tuahter tiah a ti bantukin sullam cu a tar hnu ah khan temptation tukforhnak tampi a ngei rih tinak a si. Cucaah cun tar pawl zong nih tukforhnak hi kan hung tar chinchin te tik zong ah hin tukforhnak hi mah le taita te cun um peng ko lai ti kha mah cun pei ka chim tawnmi cu tar pawl nih an tu le tete an kut an tlaih hna tikah an kut an thlah duh ti hna lo nak khi an van tlaih hna he an zun chihmi hna khi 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 kinds of temptation ka si kha e ani i tar i an feel khawhmi cu maka hrawng si tikah keimah le taita te khan tukforhnak hi a um hrimhrim thlan khor kan luh tiang hi tukforhnak hi um ko lai. Amah belte kha tukforhnak tu kha kan tisa pum nih a va tuah khawh te lai lo bia tu khi va si ti kha chim ka duh mi si. A tukforhnak ti le hniksaknak ti hi ai khat maw? Ve ah khan Korin kuat khatnak dal hra cang hlei thum ah khan tukforhnak kong vun chim i nan in khawh leng tiangin tukforhnak an inter hna lai lo tiah tukforhnak timi biafang a hman. I maka zawn khi mi tampi nih an chim tikah tukforhnak cu Satan sin rami hneksaknak cu Pathian sin rami tiin ti tawn i hika i tukforhnak timi biafang a hman ko mi kha hneksaknak ah a thlenmi a thlengmi tampi an um. I hihi Pathian nih an hneksak hna i nan in khawh leng tiangin hneksaknak an pe hna lai lo ti bantukin a chimmi tampi an um caah an i khatmi si maw silole a dangdang dah a si? Kei si na vun timi kha keimah i Bible ka hmuh tawk ahcun tukforhnak le hneksaknak hi one event a si i one event kha a cangmi thil pakhat kha minung pahnih nih an bawh tiah ka ruah. Minung pahnih nih an bawh i kan ralpa nih zeitindah bawh ti cun mi hihi a cangmi ah hin zei zeitik ah dah a tluk lai ti kha bawh tikah kha a tluk lai a bawhtu kha tukforhnak tiah kawh a si. Sinain a kan daw tuktu Pathian nih harsatnak a kan tonter tikah zeitluk in dah keimah muisam a lawh lai tiah ti tikah ti lei khan a zoh tik mah kha Pathian ca cun hneksaknak a si ti khan ka hmuh. Tahchunhnak ka chim siah cun Paul nun ah a tak cungah hling a um i Paul nih cun hling a hei ti phot i a mitfah maw a si minung tampi nih cun a mitfah a si lai ti si zei khom an si lo a mitfah a va si pek ah zeifah zeifah a si pek ah a tak cung i nganfahnak kha hling a ti makha hling kha zei hling a ti ti cun Satan hling tiah a ti a sullam cu a tak cung i a tlungmi hling le nganfahnak kha nganfahnak pakhat a simi kha Satan zong nih a bawh i Pathian zong nih a bawh ve. Pathian zong nih a bawh ve. Satan zong nih a bawh ve. An rat tik zongah khan Pathian nih khut a pioh hnu lawnglawng ah Paul nun ah khan Satan nih hling chiah dawh a si. Pathian khunpiohnak lawnglawng khan Paul tak cungah khan Satan hling kha phan i cu Paul cungah Satan hling a phanmi kong ah khan Pathian nih zeitindah bawh te cun ka fapa Paul hi tak chin lengmang sehlaw Khrih mui keng chin lengmang nak a mi harsatnak nih hin sui mei chung in pei i a sit i a thian chin lengmang bantukin a nganfahnak nih hin Jesuh mui kenter chin seh ti kha Pathian ei tinhmi cu si. Sinain Paul Satan lei ca cun Paul nganfahnak kha mehi nganfahnak hin tlu seh, ril seh ti kha a rak bawh ve. Cucaah Satan lei khel cun khakha tukforhnak thil a si hnga i Pathian lei ca khan cun hneksaknak a si hnga ti kha vun chim ka duhmi si. Vanchiat vanṭhatnak ding ngandam lonak zeizong vialte hi Pathian hnatlaknak lawng tein a phanmi lawng tein si. Thil ṭhalo tu kha cu kan cung i thil ṭhalo a tlun tikah khan Pathian nih Satan kha khun a pioh i kan cungah thil ṭhalo a tlun tawn hi si ti kha chim ka duhmi si. Ṭha tuk. A ṭha tuk kan i lawm tuk. Cun mah he i pehtlaih in kuatkannak Korin pahra 13 ah khan kan hmuhmi cu turfawtnak in Pathian sinin a ra, Pathian nih in termi kha a lo i sihmanhsehlaw Jeim dal khat 33 ah khan cun Pathian nih ahohmanh a turhfawt lo tiah a ti fawn. Haka khan khakha cacang hna kha an a dangmi a lo i caan ah cun Pathian sin in rami lo sinain Pathian nih tuk fawn hna lo tiah a ti fawn. Khakha zeidah sullam Si si maka kha tu ka vun chimmi ah khan ai vun i tla i tahchunhnak ṭhing kha ka vun char ṭhan si ahcun Paul cung i hling kha ho sin a rami dah si ti cun Satan sin a rami si. Hling nganfahnak kha I zeitindah Satan nih cun Pathian minung pa cungah hling le nganfahnak cu a tlunter khawh tiah cun Pathian nih Satan kha khunpiu chat a pek caah khan si. Hawinak in ka chim cun Job kha Job kongah Pathian le Satan bia nih ruah i Pathian nih Job khun a piomi cu va kal law a takpum kha va tawng a ti. Va tawng i hma lawng tein a khat dih. Ho nih dah Job cungah hma a tlunter ti cun Satan nih a tlunter. Zeitindah Pathian minung a simi Job cungah Satan nih hma a tlunter tiah cun Satan kha Pathian nih khunpiu ca a si. A fawinak in Job nganfahnak ah khan Satan le Pathian kha an i ṭuai. An i ṭuai i Satan nih nganfahnak a pek tikah Satan lungput cu Job hi rawk sehlaw Pathian ca tesa phoh seh ti kha si. Nain Pathian nih Satan a thlah tikah Pathian ai tinhmi cu Satan nih hin fahnak a pek lai i amah tu a ning a zak te lai. Job hi a thiang chin lengmang te lai ti kha Pathian nih ai tinhmi si. Mah cucu James le Korin nih an chimmi kha si ti kha van chim ka duhmi si. Cucaah cun Pathian nih kan cung a nganfahnak a tlunter tikah khi patlu te seh zeitik hmanh ah motive rawhralhnak lei in a tlunter bal lo. Sinain nganfahnak kan ton poah ah hin Satan nih tlu seh tlu seh ti kha ai bawh pengmi si. Kha zawn shuhdongh khan tukforhnak le hneksaknak hi a tam deuh cu hmu selaw a fiang ti kha van chim ka duhmi si. Vete kha James dal khatnak kha van zoh ṭhan tuah hna usih law. James James dal khatnak. I mah ka zawn ah khan caang hnihnak James dal khat caang hnihnak ah khan ka u le ka nau hna hneksaknak phun tampi kai hneksaknak zong hi tukforhnak ṭhiamṭhiam khi biafang ai khatmi cu si. I tukforhnak tampi nan ton tikah cu tukforhnak te ka vun rel ko lai. Tukforhnak cu lawmhnak nganpi ah bantuk ah ruat ko u tiah a ti i a ṭha lei in ka ti lai cu. Hi tonmi hi a ṭha lei in a vun chim. Cun caang 12nak a ka vun ṭum ṭhan lai i hneksaknak silole tukforhnak a tuar i ing khomi pa cu minung lawm a si ti i a ṭha lei in chim fawn. Hi hleithumnak le tu siapeng vun chimmi kha hleithumnak le hleilinak kan phak tikah cun mi zeimaw nih tukforhnak a in tikah ti hi tukforhnak vun timi hi a cung tai khan biafang cu ai khat dihmi si. I tukforhnak in tikah Pathian nih a ka tukforh tiah a ti awk a si lo tiah ti fawn i tukforhnak kha a ṭha lei a ṭha lo lei phun khin Pathian he cun khi kalter ṭi duh lo phun khin a vun chim ṭhan i Pathian nih tukforh mi tukforh bal hna lo, ahohmanh tukforh bal hna lo. Cun minung cu a ngeihmi duhnak ṭhalo nih khan siorawl tar bang a lemmi tukforhnak kha a ing, a ing tiah a vun ti tikah khan hi tukforhnak hi thil ṭha maw si maw, thil ṭhalo dah maw Pathian sinin a ra hrimhrim lomi mi Pathian nih a tukforh bal hna lo caah khan ti bantuk a si hnga. Mah cah cun hika Bible an leh tikah hin an i ralrin ngaimi cu Mirang holh cun temptation le trial zong a si. Mah cun testing zong a hman i mah cun hneksaknak trial cun tukforhnak temptation mah kha ralrin tein careltu caah khan a vun thleidan tawnnak kha si. I mah cun hika atu ka chim bantuk khan event pakhat khat thil a cangmi pakhat khat kha kan cungah zumtu cungah a tlun tikah Satan nih cun rawk seh ti lei lengmang khan a rak bawh caah khan mah kha temptation tiah auh a si. Cun Pathian lei khel khan cun mah thil a cangmi nganfahnak kha Pathian nih ai tinhnak ahcun amah muisam lawhnak ding kha ai tinhmi si caah Pathian lei kong ah khan temptation timi kha hman a rak si lonak kha a si. Hi vawlei cung i harnak a tlungmi paohpaoh hi ho sinin dah a rat ti si ahcun Satan sin a rami an si. Zeitindah Satan sin cun zumtu cungah cun a tlun tiah cun Pathian nih Satan kha khun a piuh caah khan a tlungmi si ti kha atu nai zong ka chim i cucaah cun ka ngan a fah tikah ho sin dah ma cu nganfahnak cu si ti cun Satan sin khan a rami kha si. Sinain kha Satan nih khan zeitin dah nganfahnak a pek ti cun Pathian nih khun a piuh tik lawnglawng ah Satan nih khan ka cungah khan nganfahnak a tuah khawh. Cu Satan Pathian nih khun a piuh tikah khan ka cungah Satan nih nganfahnak a tlunh tikah khan anih nih a tlunter ning kha tempting a si. Tlu seh, Pathian ca tasa pho seh ti kha si. Sinain Pathian nih Satan kha ka cung nganfahnak tlunter ding i khun a piuhmi kha Pathian nih zeidah ti cun harnak tlun tikah hin fiang chinchin ka hmu seh ti kha khun a piuhtu pa lungput le a tlunter taktaktu pa lungput kha temptation le trial te khan a hmannak a si ti kha van chim ka duh. Cucaah cun Bible an leh tik poah ah hin Pathian lei khel i the same event zong ah khan thil a cangmi pakhat ca zong ah khan Pathian lei ah hin temptation ti khan hman lonak a um. A sullam cu motive kha an lungput a kilne muru kha temptation timi le tukforhnak nih a rak langhtermi si ti hi vun chim ka duhmi si. Cun temptation cu Satan sinin a rami a si i kha a rat lio Satan nih a vun kan tukforh lio zongah khan khatlei cun Pathian caah cun testing rak si ko a rak si ko. Okay, tampi kan i lawm. Cun Satan hi a do ding maw kan si silole Satan Satan khi va kal hnawh i va do ding maw si kanmah hi dah self defense tuah i ai kham dingmi kan si. Si a caan ahcun Bible nih Satan kha dir onh ve law a zaam lai tiah a ti. Cun dir onh i zaam ve ding dir onh rak rak dir bak ve i khi rak dir ot i rak tuk ve i a zaam lai tiah Peter nih ca kuatmi hna zumtu kha thazaang a pek hna. I cucaah cun Satan hi rak doh ding a si. Asinain doh ding ka ti tikah hi an umnak kip i khuaibu sawh i tahchunhnak ah va sawh le va tuai kha mah kha Bible ca nih doh a timi kha a si hrimhrim lo. Kan ngakchiat lio ah kan rak timi cu caw kan rak kawl le rang kan rak kawl ramlak kan va fate he lungpar le tlangpar kip khan lung an ngan kha kan rak hrial hna i maw khuachia vialte aw zaam dih u law ngakchiat lio cu thing le lung he kan rak hrial chat i Tahchunhnak ah cerh ah khuachia an um tiah rak ruah a si. Lung ah khuachia an um tiah ruah. An umnak ah khan hi va dawi peng khi mi kan khuachia an um an ti tiah an umnak kip ah va dawi kha a hau lo. Nai thawngpang ka theihmi cu Mizo lei in hi Pathian mi hman le Laitlang lei i Pathian mi hman timi nu thlacam pawl kha an i ṭuai i Laitlang cu ka tlang ahcun khuachia an um i kan dawi lai an ti an vak an ti. Khainak ah lomi si Pathian nih va kal u law fing le tlang vialte khuachia va dawi u ti lo. Cu tluk i thawngṭha chim ding rian tam lio fing le tlang kip i va kal i khuachia va dawi kha Pathian nih a kan fialmi si lo. Asinain Satan kha rak do ve u a ti. Rak dir onh u law a zaam lai a ti duhmi cu Satan nih kan cungah rian a ṭuan tikah fakpi in kan dirhmun in kan zawn a chuah tikah rak doh ve ding khi si. Sinain hi fing le tlang va kal i khi va kawl i kal law ti va dawi va doh hi Pathian nih rian ngan ah kan chiahmi a si lo ti kha van chim ka duhmi a si. Satan van dohnak te ah khan atu cheukhat Pathian rianṭuantu hna nih Satan an doh tikah khan mi pakhat khat a zaw khakha tikah khan thlacamnak in Satan chuak chuak tiah an timi pawl hna kha teh kha hna pawl kha zeitin Si a ka duh tuk ma kha ka duh tuk i nihin ah ai dang tukmi kan kan vun theihthiam ding bak amuru bak a vung chuak i kai lawm ngai biahal awk hngalh zong hi a ṭha ngai. Jesuh i a rak tlonlen lio ah khan Jesuh ti a rak tlonlen lio i khuachia ṭhawlpiakmi hna kha zum lotu thlarau a co lomi an rak si. Kan kan van theihthiam lai ta Bible ah context kha zoh peng a hau i Jesuh lio ah zeitindah thlarau nih rian a ṭuan mi zei khat ah khuachia rak ṭhawlpiak hna ti kha hngalh a hau. Jesuh nih a ṭhawlpiak bakmi hna kha thlarau ngei lomi cun thlarau ngeihchan zong kha rak si lo caah Jesuh zong rak zum lomi an rak si. I mah cun Jesuh nih khuachia ṭhawlpiakmi pakhat hna ahcun tlawmpal ah khan a let sarih khan tampi a vun sawm hna le a chungkhat an vung lut ṭhan. A sullam cu kha Jesuh nih a ṭhawlpiakmi hna minung kha thlarau a rak ngei lomi cun a rak ṭhawlpiak hna zongah khan nihin i kan pianthar thlarau kan co bantuk dirhmun an rak si lo. Cucaah cun amah Jesuh nih khan he tiah a rak ṭhawlpiak hna. Pinah zultu zong nih khan Jesuh min khan an rak ṭhawl ve ti kha tawite vun kirtak ka duh. Nihin ah hin zeitindah kan nih thlarau kan ṭhawl awk si tiah cun a piangthar lomi pa chung bak ah khan Jesuh thlarau kha a chungah piangthar lo pa chungah cun ho thlarau dah um cang ti cun piangthar lo pa cu khuachia pennak chung a ummi si caah makha khuachia pennak chung a chung a ummi siangpahrang kha ṭhawl i siangpahrang dang kha sa ṭhu piak ka hau. Mah cucu thlarau ṭhawl hmaan taktak a si. Mah cun nihin ah hin na va kal lai zi Satan chuak tiah na ti zong khan aa chuak lo hrimhrim. Khanak cha cun na tuah lai din nihin kan chan i thlarau ṭhawlnak cu piangthar lo pa kha Jesuh khamhnak thawngṭha na chim bak lai a pianthar si ahcun a chung thlarau chuak lai Jesuh thlarau nih a ruat lai zeitik hmanh thlarau dang lut kho te lo. Hallelujah. Mah cun nihin i nihin i khuacha ṭhawl cu thawngṭha chim kha si. Zali bayin maw kha Jesuh min in chuak chuak va tiah a ngah lo. Nihin ni mah pei kan i palh bak mi si cu tuin khuachia ṭhawl lo ah nan i ruat sual lai ti ka phang tuk cu. Mi khuachia ṭhawl ngam lo khuachia ṭih ah nan i ruah sual lo ding kha ka duh bak hrim lo. Nihin ni khuachia ṭhawl ning tu kha ai dang. Nihin ni khuachia ṭhawlnak cu short to the point in Jesuh min va chim kan si ti lo. Khuachia an zer tuk cang. Nihin ni khuachia ṭhawl ning cu Khrih khamhnak thawngṭha bak kha na chim bak lai i a pianthar bak cun a zungzal in a ca khuachia na ṭhawl piak i a ai ah khan thlarau a lut cang. Mah cun thawngṭha chim hi nihin Nihin kan chan i khuachia ṭhawl cu Jesuh Khrih dawtnak thawngṭha kha va chim. Mun cucu mah cun thlarau tlau na tlaih si ahcun ti khuachia ṭhawl pengmi na si. Amen. Aya mah kha mah kha nan hngal lo i ah ka lungre a thei mah kha Taktak ahcun hi capo zong ah khin a cang hnga i Jesuh min va kal hei ti le tuata tuata va ti khi a caan ahcun khi na mu nain drama bantukin thil a cangmi khi a um nain a taktak ahcun Satan khuachia ṭhawl piak taktak cu thawngṭha va chim law cu thawngṭha a co i a pianthar si ahcun khuachia ṭhawl si nihin khuachia ṭhawl cu thawngṭha khamhnak Jesuh thawngṭha va chim kha khuachia ṭhawlnak si ti kha chim ka duhmi si. A chungah thawngṭha theih i zumhnak a vun ngei i a chungah Siangpahrang Jesuh a luh ahcun a lulu in khuachia cu chuak a chuak ko lai. Kir ṭhan can ti lai lo. Khi khuachia nan ṭhawl bal maw ti cun zia khuachia ṭhawlnak khuachia kan ṭhawl peng hi tiah nan ti ding hi nihin velngeihnak chan i Khrihfabu chan i khuachia ṭhawl cu zei khi dah si tiah cun thawngṭha va chimh i mi hrin ṭhanter kha si. Cun a hrin ṭhan cangmi pa kha khuachia zong nih a tawng kho ti fawn lo. A ruang cu a chung i ummi Pathian kha vawlei Pathian nakin a ngan deuhmi si caah ti kha vun chim ka duh chih fawn. Ka vun nolh ṭhan lai i sualnak chung i kan tluk sual lonak hnga ding caah i kan i komhmi hawikom hna hi tah an pi an biapi ve maw? Zeitluk in dah sullam an ngeih ve? Ah, hawikom hi a biapi taktak. Zeicuahdah a biapi ti cun Galati na rel si ahcun Paul nih na unau pakhatkhat kha a tluk sual a si si ahcun na unau pakhatkhat kha a tluk sual si ahcun nannih thlarau lei puitlingmi nih thawh u a ti a sullam cu a hawi kha si. Ahcun hawi hi a rak biapi taktak. Tahchunhnak ah keimah lawng piangthar ka si nanmah pahnih nan pianthar lo si ahcun ka tluk tikah khan hi capo ah nan ka sam lai nan ka thawh hrimhrim lai lo. Asinain nan pianthar bak a thlarau mi nan si cun ka tluk bak si ahcun nan ka domh lai nan ka thawh colh ko lai. Cucaah cun mah kha tluk i thawhnak a si nain kan tluknak hnga ding ca zongah khan hawikom a rak biapi taktak. Tahchunhnak in ka chim si ahcun hlanlio biafang ka hman si ahcun kan rak pianthar hlan ah nan rak pianthar hlan ah khi capo zerkong chim a hmang tukmi he nan i komh a si si ahcun a lulu khan a cit na pa lai na chim ve lengmang lai na chim ve lengmang na chim ve lengmang lai a donghnak ahcun na ka khan zerkong chim kha khi na ei cang maw ti tluk khan a fawi lai. Na holh kha yan chin lengmang lai na conscience kha thil lin lin bantuk khan ai lin lai. Voikhat in na chimmi na ningzakmi kha a zak ti lai lo. Zak ti lo zak ti lo na ralṭha chin lengmang lai. Zei paoh kha ong in na chim cang ko lai. Makhau nih an chimtermi si cun na hawikom sin na theihmi bia kha cin kha na pa. Hawikom a rak biapi tuk. Cun Pathian bia zong ah hin Pathian bia duh bakmi he nan i komh a si si ahcun a nun kha thli tein na zoh lai na ṭhang thliahmah ko lai. Zohchunh awk minung he um kha a rak biapi tuk. Cun Pathian bia duhmi he nan um si ahcun Pathian bia ka duh sat tein na duh thluahmah lai. Pathian bia duh lomi he na um si ahcun Pathian bia na duh lo thluahmah ko lai. Sipuai watana tuk men um si ahcun sipuai kan na ceih lai na sipuai chin lengmang lai. Nangan yi watana tuk men na kal sin nangan yi tama nei cang ve ko lai. Cu bantuk cun Pathian minung he na um si ahcun Pathian minung sinak lei ah khan hawikom nih hin mi a rak bawmh tuk i mi a rak tluk chiatter tuk ve ti kha vun chim ka duhmi si. Kan fa hna lei zong hi Pathian a tlaichan deuhmi, Pathian a zum deuhmi he i hawikomhter hi a biapi ngai ti. Mah nih cun kanmah upa ca hmanh i kha tluk si ahcun kei ka fale ka ti ko hna vei kanmah zong kan dirhmun a si bantukin mirum fa hrimhrim nan kom lai lo ka ti hna. Mirum fa lungwa kom ka duh lo ka ti hna. Mirum khi a ruang cu kanmah kha kan rum ve lo tik ca zong ah khan si lai. Mirum hrimhrim nan kom hna lai lo ka ti. Nan komh hnga dingmi hi mi sifak bak nan komh hna lai ka ti. I a ruang cu cawnpiak ka duhnak ca zong si lai cun a tam deuh cu mi sifak fa nak nakin mirum fa hi an nun a hmaan lo deuh in ka hmuh caah khan a mirum huat khan ka huat kha si lo nain mah kha ka chim duhmi cu hawikom hi ka yu ka sei kei ka hawi le ka fale cang hawikom cu ka yu ka sei taktak a biapi bik ngakchia zei hngal lo ca lam hawikom cu top bak si e an hawi le na kuak zu hei ti bantuk mi zer deng cu kha kha cu kom bak na hlau ti bak kha cu khi ka nawl an ngeih si ahcun ti bak ko hna lai. Cucaah cun kan fale hi hawikom tampi ngeihternak nakin hawikom ngei theng lo i rak ṭhan kha a rak ṭha deuh i Pathian minung fale chungkhar he kan komhter khawh ṭung hna lo si ahcun hawikom hau lo. Pakhan hawikom nih khan an ṭhatpinak nak khi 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 a tammi nak nakin khi chiat tu khan chuahpi deuh tiah kei ka caan ahcun ka ruah ning a si. I hawikom ngeih kha ka thloh kha si lo nain hawikom ṭhalo ngeihnak sa cun hawikom lo bak te um kha a ṭha tuk. Ṭha kho tuk, kan lawm tuk, kan lawm tuk. Tukforhnak hi zumtu paohpaoh nih kan tawn cio i hi tukforhnak kan tawnmi hi zeitin in dah kan tei khawh lai? Asilole zei dirhmun kan dir ah khan hihi tukforhnak hi kan tei khawh cem lai? Tukforhnak kan tei khawhnak hnga ding ca i lam cu a tlangpi thun zing ah hin Bible rian kan ṭuan khawhnak hnga tukforh cu ral doh khi si ko mu. Ral kan doh khawhnak hnga ding caah zing ah ṭha tein thaithawh kan ei hau. Thaithawh ṭha tein ei hau. Mah cun ral do ding kan si ka den zong den hau, luchin zong chin hau. Mah cun ṭha tein a fawinak in equipment kha ṭha tein pinsinnak kha kan ngeih a hau i cui ral kan doh a si siah cun a ne a mia kha kan tei deuh ko lai. Cu si lo i lungzi he hna kan thaw ral kan doh a si ahcun kan lungzi kan tlaihnak ah khan tuk hau loin kanmah le kanmah kha kan i foih ko lai. Cucaah cun nifate hi thlarau ral a do pengmi kan si caah zing kan thawh bak khin ṭha vainam i bei selaw vainam Paul lukhuh Paul nih Efesa ti bantukin a fawinak in Bible ca te kha rel ta usalaw Pathian hmaika te bak ah kun in ni Bawipa nihin chun ni ka thok cang lai ka lei hin biatha chim ning ti ka duh ko ka lei Salm catialtu pa nih ka lei run cawng tiah Bawipa ti bantukin Bawipa ka lei hin biadawh run chuahter law ka thinlung uktu Pathian nang si law tiah Bible ca te kan rel i thlacamnak te ni kan thok a si siah cun cu ni cu a phundang deuh ko lai. Hi kan tlu bak lai lo ti cu ka ti hlei lo nain a phundang deuh ko lai. Cun kan hung ṭin tikah khan Bawipa lunglawm tein ka ṭin nihin chun ah fawh ningzahnak ka ton lo Bawipa ka rawl a khim ka paw khim mi he zong kan i si lo tiah kan ṭin bak khin Bible vun rel ṭhan a sala khati lengmang kan kal ah khan cun khi na mak tuk lai ti kha cu ka ti lo nain khi kan mak tuk hlei lai lo nain a awm ang cu khi Khrih mi kan keng rim ko lai ti cu khi a rak mak tuk cun kan daithlan deuhmi cu zei dah si tiah cun ni hi fawi tein kan rak domh cun zan hi fawi tein kan rak domh i kan zan riah le kan zan riah ka timi cu zan riah ei ka ti duhmi si loin zan kan hmanmi kha tam nawn cang kaw a phung si ti khan kan ruah zan ah zei cang bal lo mah cun chun zong cu ni tam nawn te kan hman hna tikah sinpi peng sinpi peng tikah sinpit kha phung ah kan ruah sinain nihin hi ka thih ni zong si kho nihin hi ka ningzah ni si nihin hi ka chan chung philh lomi sualnak ka tuah ni zong si kho timi ṭihnak le a thiang lomi cungah karhlangmi kan si ti kha i thei u selaw ralthuam he thuam ta lo ni thok kha kan ngam hnga lo sinain kan rian a tam tuk tawn tikah khan kan vun fil tawn mah lakmang ah khan innchungkhar kha piahtana tete a chuah lengmang nak cu makha si ko cu pel pate pel tete chuah lengmang nak kha makha tete khan an si tawn i zing ah thaithawh khim te kan ei rian kan ṭuan bantukin nihin cu vawlei co ding kan si cun ei vawlei co ding kan si kha pawkhim tein ei tiah kan ti ti. Cu bantuk cun ral do ding kan si kha thei peng awsaw ṭha tein thlarau ti le rawl kha feeding tuah ta hau selaw quiet time Pathian he hawikomhnak kha kei ka thlacam zong a sau lo thla saupi ka cam lo i thla tu kha ka cam zungzal ka ti lai cu thla saupi ka cam lo thlacam sau tuk zong hi vei duhfah tuk phun ah khin ka ruah maw zeitin dik si khi a rem hmanh khi ka rem lei lo dengmang khin kum i sinain Pathian he kan i chawnh peng kan i hawikomh peng kha a biapi cu hmanh ah cun ruah lo khan minung kan si caah khan chim lo ding kan vun chim ko cu tuk in Bawipa vun chim zong Bawipa sorry si tiah direct khan connection kan ngeih peng a si si ahcun khawhnak kha Bawipa nih amah thawngin a kan teipi deuh ko lai ti kha vun chim ka duhmi si. Kan i lawm tuk. I khakha personal lei deuh khan si le pumpak lei khan si. Innchung khuakhar ah hin turfawtnak hi a tam taktak i nu la va karlak ah kan fale karlak ah hin pasi innchung khuakhar i nuam tein khua kan sak i tukforhnak kan tei khawhnak ding caah hin innchung khuakhar ah hin zei kan tuah ah hin dah tukforhnak hi kan tei khawh cem lai? Si ai khat ko ruang tiah ka ruah i nanmah nak cun ka hi upa deuh ka si tikah nupi le hi ruah sual a fawi te mi cu kan i innchung khorkhar cu kan i innchung khorkhar cu kan buai pah. Nannih cu nan buai lo. Nan buai lonak cu nan nu han pei lungsau cu tiah i ti cio khi si lai. Nan theih thiam ma ah nannih nu mi a ṭhi nih rak i ti cio bik khi si. Ṭhin a ni nu cu a lang zohnak cun a ṭhin i ti cio dih khi si. Asinain a tak ah khan mi nih rak hmuh ning cio hin rak si a si theng lem lo. Ahcun innchungkhar kha nuamh khawhnak hnga ding ca hin minung pakhat that lawng zong khan a rak za lo. Kan pahnih kha a si a hau. Hi cucaah cun innchungkhar khar i kan innchungkhar kha a nuamh khawhnak hnga ding caah a hrampi cu kan pumpak bantuk khan Baibal le thlacam kha a bik cu si. Cun Tahchunhnak ah kan nupi le an aa ne deuh a si siah cun kannih cu pastor kan si caah a tlangpi thu in kan nupi le nak cun kan lung zong a sau deuh awk. Cun Baibal zong ah kan va fim deuh awk. Cun kan aw zong a nem deuh awk, a leih zong kan theih deuh awk ka si hnga. Asinain pastor va si thawng ah khan va theih hlei lo zong kha um kho ṭhiamṭhiam ko i sinain a ṭha bik cemmi cu kan nupi le kha Baibal ca kan relpi hna, kan fale kha Baibal ca kan relpi hna khan direct khan an thaw hrimhrim lai lo, an duh lai lo theng ah mah kha khan a lem te duhsah te khan kalpi duhsah te khan duhsah te a donghnak ahcun anmah tiang zong i Bible study vun tuah fukfak kho ve tiang kha vun hruai khi a hau. Mah ah khan kanmah lawngte nih ti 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 cawnpiak peng khin nun ai thleng a har ngai. Anmah hrimhrim kan nupi le hrimhrim nih khan cawnpiaktu bantukin vung dir khawh a si ahcun mah nih khan tampi Pathian bia kha an thinlung chungah rian a ṭuan i Pathian bia in dah ti dah lo ahcun innchungkhar nuamhnak hi a har ngaingai. I sifak lawngte kan si i kan ruahnak ahcun phaisa tam deuh ngei u selaw sinpi lai tiah kan ruah sual lai. I phaisa cu ka ngei bal lo nain ka seihkuyin tampi ka ngei bal. A tak cun ka ngei bal lo nain a seihkuyin in tampi ka ngei i seihkuyin khan rum khawh cio si ko. A tak in kan rum bal lo man ah seihkuyin khan ting tampi i ngeihter law makham i rum he ai khat ko. I phaisa tampi ngeih zong ah hin nuamhnak a um hlei lai lo ti cu Baibal chung i mirum zong nih tampi an chim i kan mithmu mirum vialte an i nuamh ṭung lo. Phaisa nuamhnak pakhat hmanh um lo. Inn ṭha zong a um lo. Ei thawt zong a um lo. A zual hmanh maw a zual chinchin. Mah cun i nuamhnak hi Jesuh bak lawng ah khan um. I Jesuh a ummi kha a tak in kan hman khawh nakhnga ding caah Baibal ah khan kan nun kan i ṭhumh i Baibal ka kan ti peng a si ahcun innchungkhar hi a rak ṭha ko. Daithlan belte hi kan rak hmang a si. Hi a tak bak si. Baibal ṭha te rel. Nan Bible kan rel paoh zong khan dut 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 khan kan innchungkhar a tluang duahmah lai ka tinak cu si lo nain Bible kan relnak nih khan innchungkhar kha cu duhsah tein a sersiam hrimhrim ti kha chim ka duhmi si. Cun zumtu pakhat nih khi ka tlu ti kan ti tikah khan kannih nih kan voi tampi kan chim tawnmi cu nu i va tluk ti bantuk le zu i va tluk ti bantuk a si i a ngaingai ti ahcun kha kan tluk hlan ah khan kan rak tlu diam cang ti lai cu chunglei in aw kanmah kan rak tlu diam cang i i khakha si kaw kha a tak in kan va puitlinh hlan le kan va tuah hlan ah khan a tlu cangmi kan si zia kha zeitindah kan hngalh khawh bik lai, zeitindah kan um aw tu hi ka tlu dara tu hi ka tlu cang ko hlah maw tiah a tak in liah kan va tuah hlan ah zeitindah kan Si. Control khawh lai? Si, atu na chimmi kha a fian deuh hnga nak hnga ding ca vun zoh ka duh i tahchunhnak ah vawleicung i minthang tahchunhnak ah US te hna hmanh i Billy Graham nak hmanh i phungchim a thiam bak i ka chiahmi te hna Jimmy Swaggart te hna tahchunhnak ah ka lak si ahcun a chan lai ling a thawngṭha chim a puah bak i a puak bak. Mirang phungchim ka ngeihmi lakah Jimmy Swaggart tuk thiam in um ni cu lasak a thiam ning hi mak taktak si. A aw nih a tar hnu tiang a ṭha. A aw ṭha kho tak. A mui zong he minta bantuk bak si. Phungchim a thiam bak. A aw rau a ṭhat khawh ning khamhnak kong chim le bang ahcun thong tam tuk nih an ngeihmi si. Cu tluk i Pathian nih linsa tuk i a hman lio ah khan nuai hlan ko cu. Nu kha a rak hlan lengmang. Pathian nih linsa tuk i hman lio khan nu kha rak hlan. Na nu kha ai hlan i nu ai hlan nu ai hlan khan phung cu chim peng sau tuk phung chim ngaihchihnak kong chim lengmang ah a thiam ning hi ka ruah si maka nu ai rak hlan lio chuahmah ka sa ko sualnak kong chim lengmang ah cun a pit khin a thiam mi khi si sinain maka kha a chimtu pa kha nu ai rak hlan peng ko i asinain maka phung chimmi kha nu nih a theih tikah khan ai chin nat lo. Zeidah mi hi tluk i sual tuah ko bu ban te khan um hnga ti kha a ruat i a donghnak ah cun Pathian mi hman kan ti a hung paw ciammam i ka ti duhmi cu nu i a tluk le a pawt lakar kha caan zeimawzat si, caan saupi si. Mi nih an theih hlan chung paoh cu maka phung rak chim cu. Cu bantukin lenglei tluk le chunglei tluk kha khi lenglei i kan tluk mipi nih an kan hngalh kha cu makha hlanpi ah khan chunglei kan tlu cang. Makha speaker pa kha nu a hlan hlan ah khan sau tuk dawh a rak tluk cang cu. Makha nu hlannak siman king kha zeitluk in dah suai lai ti kha hei tuak tuah. Pastor min thang i nu hlan cu khi ta cun a fawi te lai cu. Pathian minung i tapeh zong fial awk ṭha lo cu amah kutai mak khan a kal cu. Vanchiatnak ah a motor kek ciammam i ma kha cu zong cu a motor kehnak khan a pauhmi ka si. Kei chim duhmi cu cu zong cu YouTube in va thla dihmi si caah khan ka hei chim bia ka si. Ka lo na cun ka va chim hnga lo i ka chim duhmi cu zeidah si tiah cun aw um vemi cu Bible zongah David siangpahrang pa zong cu mi nupi a chuh, an pa thah, mah zongah khan punghman te sarih kha punghman te sarih Nathan nih a cal a ra sawh hnu lawnglawng kan dok aw tiah ai thal ko cu makha hlan kha ai thal lo hrimhrim i na vun hal duhmi cu a chung khan zeitindah kan i hngalh lai ti kha na hal duhmi si. A chungin ma khan David nih khan ai rak hngal tuk ko, ai hngal tuk ko nain piangthar zong zeitin dah si tiah cun kan conscience kha sualnak kan vun tuah tikah kan tuah ka te cun ai purung tuk i misual bak ti kha kan i hngal nain kan ti deuh deuh kan ti deuh deuh cun khi kham a tlau lo cu te aw zumtu zong an phu cio ko timi nih khan kan i hnem i mah nih khan kan thleidannak kha darlin thir lin lin bantuk khan um i a sensitive ti lo mah tikah khan an ti chih. Sual kha sual kan hmu ko na khan no problem khi it's okay it's okay kan poi lo poi lo khan kan kal lengmang i ma khan khi lip dihlak i kan va kawh tiang kha Pathian nih vun kan ziah tawnnak ma kha chung kha Pathian nih a kan hngah i mualpho lo te khan rak kir seh ti kha a rak kan hngah mualpho lo te khan rak kir seh ka fa na lung chung na sualmi kha i thei lo rak kir te kha a kan hngah na kan kir hlei lo tikah cun zapi lakah angki phoih kha hau cang mah khan cun ka pa ka palh tuk ti kha ti hau mah ca cun a sullam cu khati kan lung chung i kan tolh a si ahcun thlacam zong kan huam ti lo siaherhnak kan ngei lo i lenglei sawsawh khin kan um kal maka kha tluk i tluk a thli tein kan rak tluknak i na meih le khana cun si Bible kan rel zong ah khan hi zeihmanh sullam an ngei lo i thlarau khah lo lio ah cun Bible na rel lai zeihmanh chuak lo a caan ah cun Genesis nak khan biathlam tiang kawl i sermon pakhat hmanh hmu lo foi te cu na khau lengmang lai a thluamthlam kha cun na hngalh dih ah Jeremiah nih zeidah chim Isaiah nih zeidah chim Habakkuk nih zeidah chim na hngalh dih na zeihmanh member ca khan challenge nak sehernak pakhat hmanh um lo mi khi zeidah si tiah cun tluknak i lamaih na maih le khana pakhat cu an rak si makhakha kan ngeih le cang tein warning kan pe seh e Bawipa ziah na bia hin ka thawt ti ṭung lo ti khan kanmah le kanmah kha warning kan vun i pek i Pathian hmai kan kun a si cun kha bantuk lio i ṭhangh kha fawi te hosik zong hau lo mah te vun kir vun kun dak ah khan amah tein ai hawk dihmi a si a pan te rih kan ti lai cu i a pan a chah hnu ah khan cun Nathan bantuk an rat hnu lawng ah khan awh khawh khi si. I kha bantuk khan Pathian nih rak kan kilveng hram selaw i camipuai kan camipuai chung hi caan tawi te si ko i kaina cu ka vun lim deng luklak ko cang i campuai tawi te chung ah hin kan chan tawimi hi sapeng a ṭha kum zanga kum za le kum 50 te hna hi nung sa toi kan chan saling sanga cu mu kan i thok ka se hnga maw kan i te kan chan rak tawimi hi a ṭha tuk mi hi kan chan a tawi te hna hi khatalei cun lung a fak mi a lo nain khatalei cun Pathian nih vel a kan ngei tuk caah tawite lawng a kan nunter te hna hi si ti zong kha philh lo ding bak si. Zumtu nun pakhat ah hin turhfawtnak kan tuar khawhnak ding le turhfawtnak hi kan in khawhnak ding ca hi a rak biapi ngaingai i cun zumtu pakhat ah hin nun thianhlim ti hi zei ruang ah dah a biapit i hihi nun thianhlim hi zeitluk in dah a herh timi te kha zumtu nun pakhat ah hin. Zumtu nun i kan thianhlim a hauhnak cu kan thianhlim tikah kan thianhlim timi sullam cu amah Jesuh mui kan va ken ka si mu. Amah mui kan ken tikah khan Pathian nih kan cungah khan sunparnak a co. Mah cu te a biapi bikmi si. Cun zumtu nih vawlei i kan nun hi i nuamh ruah zong si lo, pawkhim ruah zong si lo, kan duhmi tlin zong kha si lo, amah sunparnak pek kha si. Mah cu kan nun khi Pathian nih vawlei thil vialte a ser, thil nung saram minung zeizong vialte arfi thlapa a sermi a donghnak the end goal cu zei dah si ti cun amah sunparnak kha si. Cu bantuk cun amah nih sunparnak a conak hnga ding lawng kha si. Mah cun Pathian program vialte a donghnak cu amah nih sunparnak a conak ding a si bantukin keimah ka nun zong ah hin a biapi bik i kai ruah hnga dingmi cu Bawipa ka nun ah nangmah nih sunparnak co ko ti kha si. Sunparnak co ko ti cu a theih a har deuh i Bawipa ka nun ah hin na min a thangṭha ko seh ti kha si ko. I mah kha sunparnak ti kha si. Bawipa ka ka bawa ah hin na min chia hrimhrim hlah seh. Ka bawa ah hin mi nih na min hi in thangṭhat hna seh. Keimah ruangah na min in chim thiam hna seh ti khi sunparnak pek ti cu si. Mah cun ka nun a thian i Jesuh mui ka ken si ahcun a ka hmumi kip nih khan hodah an hmuh ti cun ka Pathian khan hmuh. Aw, a piangthar i a nun ai thleng taktak ee. Pianthar hi sawsawh si ṭung lo ti tikah hodah sunparnak pe Pathian sunparnak pe. Mah cucu thianhlimnak nih a chuahpimi a biapi tukmi cu a si ti kha chim ka duh i kan nun a thianhlim tikah kan nun a thianhlim a si siah cun power zong kan ngei. Power kan ngei ti tikah authority kan ngei. Tahchunhnak ah tahchunhnak ah hei chim ko ning law nu i ka tluk a si si ahcun chungkhar kong ka chim ngam ti lai lo. Zei kong dah ka chim lai cu velngeihnak kong ka chim cang lai. Theih Bawipa vel ngeitu Pathian sinak kha ka chim cang lai. Asinain nu i tahchunhnak ah ka tluk lo a si si ahcun chungkhar kong ka thangpin ka au. Na nu ka tluk ve a si khan cun Bawipa ṭhat ning hi Pathian minung hna Bawipa vel le dawtnak te khan a vel ngeihnak lei khel kha usa ka pek ka thawngṭha ka chimh hna. Family kong ah khan power ka ngei ti hnga lo. Maka power authority ka ti duhmi cu si. I phungthluk bia a thiangmi cu chiandeih bantukin bia an chim a ti bantukin na thian a si siah cun power na ngei, authority na ngei i Pathian bia na chim tikah huham khi ralṭha tein na chim kho. Mah cucu thianhlimnak nih a chuahpimi thil tampi lakah a biapimi si ti kha chim ka duhmi si. I na vun na halmi ai tel lo nain thluachuah ti kha vun bet ta ka duh i Laimi evangelist tampi cu hal hna law thluachuah hmuhnak si ti zong khan an in ti men lai. Kei hi thluachuah ka hmuh ning hi ai dang. Thluachuah hi lenglei na ra lo ka ti. Thluachuah hi lenglei na ra dingmi pakhat a um ti lo ka ti. Thluachuah vialte hi ka chungah a um dih cang ka hin. Zeizong vialte um dih cang. Zeizong vialte um dih cangnak cu Jesuh kha zeizong vialte ngeitu si caah Jesuh kha ka chungah um dih cang. Ka chungah hin Jesuh ka ngeih cang caah cu Jesuh ahcun zeizong vialte um asinain a par le par lo tu kha si. Ka chung ummi tu kha par le par lo tu kha si. Zeitik ah dah par lai ti cun hi pum a puitlin deuhdeuh paoh ah khan ka phorh khawh zet paoh khan a par a chuak lai. A puitlin lo ahcun a chung ummi kha chuak lai lo. Mah cu thluachuah tiah kan ti ning a si. Kan i kan ruah ning ahcun ka vun din deuh khan van in thluachuah kha rung tla deuh. Vun din cun thluachuah rung tla deuh ti phun kan ruahmi khi kei ka hmuh ning ahcun thluachuah kan um dih. Amah belte cu thluachuah cu ka takpum cung le ka nun i an par khawh nakhnga ding caah hi ka pum le ka nun hi a puitlin a hau. A puitlin tik lawnglawng ah a phorh khawh zat in ka chung i ummi thluachuah kha Bawipa nih a leng ah a parter a chuahter ti khi keimah nih ka hmuh ning le Bible ka fian ning a si ti kha vun in hrawmh chih kan duh hna. Nun thianhlimnak kong le thluachuah kha tampi an pehtonh tawn tikah cucu ka vun chim kem chih mi a si. Nun thianhlim kan ti tikah khan zei tiang dah kan hei cia cun pakhat hnu pakhat cu va rel awk ṭha lai lo i tlangpi in hi lenglei hmumkhai hrawnghrang ah maw si deuh hnga silole chunglei ziar ngeihnak ti bantuk a phunphun zong kha. Nun thianhlimnak le Christian life ah hin kei cu vei in ka ṭhen i tlangpi in pahnih ah ka ṭhen i lenglei i kan tuahmi tahchunhnak ah hi zu si, zu hrial, zu ka doh hei ti, hi kuak si, kuak ka doh, khaini hei ti, cun chaw le va fir tlei hei ti bantuk pawl kha lenglei i kan tuahmi pawl action pawl kha ral thapkhatnak ka ti. Ka thapkhatnak ral. Thaphnihnak ral cu makha vialte a chuahtertu a chunglei in a chuakmi ral doh kha thaphnihnak ka ti. Ahcun lenglei ral a do rihmi kan si siah cun a puitling bak lomi ral doh si ka ti makha kuak hei doh khaini hei doh pawl kha cu khi khi ral tenek khi hauka i pahnih khat a rak dirmi doh bantuk ah khin ka ruah i lenglei i kan tuahmi pawl a do rihmi kan si siah cun Paul nih Korin khuami hna Khrih ah bawhte a timi pawl kha makha pawl ah khan ka chiah. I sinain thlarau a puitling deuhmi nih cun a kuak leng lenglang pawl kha doh ti loin lenglang pawl a chuahtertu a chungthin i feeling duhnak desire a chuakmi pawl a domi kha makha puitling nih a dohmi ral si ti kha ka hmuh ning si i tahchunhnak ah zu hna kan doh rih ka ca hna i zu hna kha biatak te hrial a hau rih set ka cu Khrih ah bawhte ka si a kuak hna ka doh rih ah khan cun i a kuak luklak hna va doh rih kuinya hna va doh rih ti bantuk hna kha cu khi zei kan ti lai ral vialte lakah khan a leng phaw first level ka ti lai cu a niam deuh ka ti first level ka si hnga i cu nak i a hung thuk deuhmi raldoh cu chunglei raldohnak tahchunhnak ah lungchung i mi tlaihchannak kha doh. Lo sile lungchung i mi hngarnak na ka hngal lo nain ka lungchung kan rak hngar ziar. Nan ti ka zohnak cun kan hngar lo nain ka lungchung khan kan rak hngar. Na ka hngal lo kan hngar zong kha. Sinain Pathian le keimah lawng nih kan hngalh. Ka dohmi cu kan hngarnak nih na cungah thil sual pakhat in ka tuah lo nain na kong in hngarnak a chuahmi ral kha fakpin ka do cang. Makha kha kha a sin kha puitling deuh nih cun an do awk si hnga ti khi keimah nih cun ka hmuh ning.